Be, mo pa konpran kifer depozision bizin konsilie kont mwa. Depozision bizin konsilie kont dimoun ki'nn fer enn fos montaz ek enn trik video. E apre, inn rod fer krwar sertenn soz ki ziska zordi, nou pa kone kisannla ki'nn trik video la, la. Me nou kone ki Inside News inn pibliye sa ek Waza FM. E nou kone ki toulede se de instriman de lakwizinn, larenn lakwizinn, so bann instriman. E mo pou vinn lor la dan enn ti moman. Me mo kapav dir ou ki yer, mo'nn antam bann pourswit zidisier. E mo pe pourswiv Inside News pou bann propo fos, difamatwar, manipilasion de video, e met bann mo dan mo labous ki mo pa'nn dir. E finalman, zot pe pourswiv li pou 25 milion de roupi. Papie inn fini servi yer. Nou pe osi pourswiv Waza FM. E mo pe pourswiv enn individi, Misie Sunil Goin, ki linstriman de lakwizinn e ena enn relasion tre pros avek larenn lakwizinn. La, mo kapav dir ou, swit a sa, pou ena ankor lezot kour daksion legal ki mo pou pran, apartir de lasemenn prosenn, apre lezeleksion vilazwaz, biensir, parski dimans, il y a des élections. Me mo kapav dir ou enn zafer, modus operandi du MSM e de lakwizinn, be, ou nek ena pou gete ki ti arive avan eleksion zeneral lane dernier, avek video manipile parey ankor lor zafer Katori pou al detourn enn eleksion. Ou bizin al gete ki'nn arive avek T-Square. Ou bizin al gete ki zordi, lavey enn eleksion vilazwaz ankor, kan Angus Road, enn premie minis pa pe kapav reponn nanye o parlman, ki nou tanp de lademokrasi, li pa pe kapav reponn nanye devan bann zournalis, li pa pe kapav reponn nanye. Ena sertin zournalis ki mem exkli de lakonferans de pres pou pa poz li kestion, tansion anbaras li. E zordi nou dan enn opasite extraordiner. Me an repons a tout le prev e tout le dokiman, tou seki mo'nn amene lor zafer Angus Road, ki tou dimoun inn trouve, se mem pa de zalegasion, se de fe, de fe ki son prouve par de dokiman e osi par lakronolozi de zevennman. Zordi, li vinn menas mwa, vinn kokin dimoun kot nou, vinn fer fos video manipile, trike pou sirkile, pou rod fer krwar ki Roshi Bhadain kominal. Be, mo kapav dir ou enn zafer, ou'nn deza trouv enn dimoun, mo pa kone kisannla dan Moris pou al krwar sa, ki pe koz kont kominote indou, pe koz kont kominote mizilmann, pe koz kont kominote kretien, katolik, e anmemtan pe koz kont vie dimoun, e anmemtan pe dir li anvi vinn Attorney General. Si ou krwar enn bann zafer koumsa, be, mo pa kone, mo krwar Morisien, lerla bizin reflesi bien, ouswa get enn kou, parski enn zafer ti pou bon selman, si ti met mwa Attorney General, mo ti pou al rod sa dosie Angus Road la avek bann Britanik laba, lerla mo ti kapav rekoumans mutual legal assistance la. Petet. Enn lot zafer ki mo pou dir ou an term fonksionnman de lakwizinn, ki bizin tir tou lafime lor lizie dimoun. Ou kone, Roshi Bhadain zame ti enn dimoun kominal. Mo mama, mo papa pa'nn elve mwa pou mo et enn dimoun kominal. Mo'nn travay partou dan lemond, ke se swa an Angleter, ke se swa an Erop, an Afrik, a Moris, biensir. Kan mo ti vinn minis, zot tou trouve, zot tou zournalis kone tou dimoun ki ti travay dan mo biro. Samira, par exanp, li travay ar mwa depi 10 an. Alor, zot kapav zize, e tou bann zournalis konn mwa, zot tou kone ki kalite dimoun mo ete. Eski mwa mo kapav tenir bann propo kouma zot trouve lor sa zafer la? Aster, mo pou dir zot enn lot zafer. Par kont, ou pou trouv sak kou ki Pravind Jugnauth dan problem, ou trouv zis enn stratezi kominal ki met an plas. Si zordi ena kikenn ki revolte, ou dir bann dimoun inn al met depozision Central CID. Be si enn dimoun revolte par seki li'nn trouve dan sa video trike la, li bizin al revolte kont sa dimoun ki'nn trik video la, e revolte kont dimoun ki ena motivasion kominal ki servi pou bann rezon politik. Alor, poz ou lakestion. Kisannla so motivasion se fer sa? Pou kisannla zot rod fer enn ditor, enn prezidis, e dan lintere kisannla, kan zafer Angus Road pe bat plin e repons pa pe kapav done? Mo krwar Morisien sifizaman intelizan pou konpran sa.